Ҫак вырсарни кун ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршыв Раҫҫей патшалӑхӗн ялавӗн кунне паллӑ тӑвать. Ӑна 1991 ҫулта РСФСР Аслӑ Канашӗ йышӑну тусах ҫирӗплетнӗ. Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссемпе мӑнаҫлӑн вӗлкӗршекен Раҫҫей ялавне паян паллах тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Вӑл патшалӑх символӗ ҫеҫ мар, халӑх историне кӑтартакан пуянлӑх та. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кун Чӑваш Енре те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗ кунӗ, паллах, пирӗншӗн питӗ паллӑ кун. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ялав пирӗн патшалӑх символӗ пулса тӑнӑ май унчченхи пурнӑҫра пулнӑ пулӑмсене, пирӗн халӑхӑн, тӗрлӗ халӑхӑн героизмне туйса илсе хавхаланса малалла хастаррӑн утма май парать. 470 ҫул каялла чӑваш халӑхӗ хӑй кӑмӑлӗпе Раҫҫей импери шутне кӗнӗ. Ҫак ҫулсенче яланах чӑваш халӑхӗ ҫӗршывра тӗрлӗ самантсенче пӗтӗм халӑхӑн ҫемйинче питӗ паллӑ вырӑн йышӑнса хӑйӗн тӳпине питӗ хастаррӑн хурса пынӑ.